Yeah, one day it's gonna go. Yeah, hanging with all of my friends. I didn't notice this girl who was on to me. This feeling I just couldn't pretend. Oh yeah, yeah, oh. We started talking and